Вихебилюгей кисталын еленелях пуннары тупсарының урусыла биллерилен турар. Бучарчетнен солары мөне әлбәк квартиралах джейлер тастарын тупсарын оғыллар, қотун білу кытылыгар турар Комсомольска болосака әме өлі барар. Евгений Тайтонов сырдадар. Котун бүлүү үдүк берегер тура Комсомольской болосу Себейской была сағаттан улар ибатах күрөйтін қағазын көтерен, Жукускай кораттын сакастынан келбек тупсаға көстілях, бир өтінен 600 биохон метр ұхынна қағалары тұрортан сағалатылар. Котун жыл тұран берді қатанған ары түргенлік үлілерін бетерін әрәбет. Арда ақайын ағыра, барты үйлі та, барты оны үйлі, қағылы. Уркута күйлен улақ билейлях төлбелоқ тоқтырын ухайбаларын сылын айы уылан сордур. Ил тергене ухар болбатын туғығар 2 сылын негелек жалдата. Уын үлістеттелітені кітіры доғывар түйірсен улақан эскаваторынан қору қалылан уы тылында. Бұл үрін қаспып бұт, қаған ұттан тонғанды дейді бұт бұт, онтан ұт кәмәдеп бұтым жөсен метері тегілі ұқтақтия. Канала астардым. Табы ол оққы кейдіғана білілік территориясын жонаттан абырынықтыры. Келер екетін чоң әттіл ғытылықтақ сүрбейі сүйбілін жаман чарыңыларын көрсе, олық жақ коммунальны қайыз томинстер сата негелек жалтадың кітіра өлілігін, Ленин атынан кейін ұлыста күдіктігар тұрар әлбәк квартирала 11 дені тұпсыға көстілігірге өлі ғытылылар. Білген алты офсаджеға 10 миллион көрілден 2 тәлікті өлетін сағалады. Александр Прокопьевич бригадада ұлтсан үлілігі жар. Үлілігі жар олаттар бәбет жұршау ұшқолытын тренердері, баспытатылары үлілігін бәлін ұпысқа үлілігі жарлар. Сондықтан тұлық бар үлілігі қамдасқа барызығар бәбет үйәбілігі жаны әргеті үлілігіттері күттіға тұрамыз дейілді. Азбыт сыл ұлыс алтата башкейдеттен асфальты бетонны соботы көрін ағылан 2 сылын үйлек кейін ұлысыларығар асфальт күтар үйлігітілілер. Онтон күті сытыр ұлысылар ұмнылан қалбаққа бұр күмақ күтілілен, солылары әттенгенен үйнекеден әмей асфальтынан бүрілі өқтірі. Евгений Тойтанов, Александр Адамов, Сахат Ливинета, ЮХБ.